Yabhotisa bantwana bomgquba. Akukho nto singayenzanga ekuxhaseni nasekududuleni ukuyanda. Xa kunamhla amathambo oogqelegqubeni, amathambo omgquma, amathambo oqomkayo, amathambo ophaphahle, mafula ngayo ngenxa yokuswela ingobosi, makashukume athethelele. Amathambo engwevukazi ezendela kwelaa khaya, makashukume. Sithunywa ahamba naso esinamandla sikhanyise. Sithe singamazi kodwa seva iphelo sasabela ngenxa yoba singabantu abanye, sigazi linye, umntu ngumntu ngabantu. Uyacamagusha umdekentonga. Umntu ngumntu ngabantu bethunana indeed Siliphondo sikweso spirit umoya omnye kodwa ke ibingasoze lento ibe possible ngenxa kaMandisi Chingana. Usijoyinile ke Mphulaphuli, siyambona ke ngoku finally nangona ke simbamba ke xesha ke li awkward kakhulu. Mandisi, masibulele mhlobam ngokuthi ke ukwazi ukusinikeza elithuba. Siyayazi xa ke lutshilo ke wathi ndibhizi bethuna ndibhizi. Sana. Masiphinde kwakhona sikubulise. Kilo wathi siku 200,000 imimoya iphezulu Siliphondo. Sijonga ke ngakumbi ke sizibukela ifinals ibadgers zabuya zathi azixolanga wathi in fact mamelani listen sasiyenzile lento ephondweni singaphinde siyenze khange ube ulibazisa kayiphele ne-hour ube ulibazisa. Loo nto ibonisa ke the power of social media. Wakhwela kuthi ephondweni wathi Siliphondo singayenza lento. Bezisithini injongo zokuba ube uqulunqa ngakumbi eliphulo? Besendibulisile, imagine. Yazi intoni mntase I honestly don't know how to put it in words to Xelele, and it's just it's so surreal for me to even talk about it because it's something that I honestly did not expect ukuba ingankulu kangaka. And I know I said this nango Brenda, it's just a matter of andiyazi ndizayicacisa njani. But the thing that actually called me to action was the fact that a lot of people tagged me. Ngelaa xesha bendisalila, like kwimigowo yam ndithi ndingena social media because I know a lot of people bebelila nam. Ndithi ndingena social media, I'm writing these statuses, guys, uyanda akakwazi akacingi i-notifications, everyone is tagging me, Mandisi i-fundraiser siyakwazi sithembe wena. So when people are calling you and bakuthembile, you know, you sort of have like an obligation now into yokubana yazi intoni sisonke. And the thing that I liked the most is the fact that we've done this before and we can do it again for one of ours. Ngumntu wethu and umntu ngumntu ngabantu, like you just said. And that's how it started. And yaqala kakhulu. Khange iqale at a very you know, slow note because it was like 20,000 in like 5 minutes. Like the guys are saying, and we raised 100,000 in 2 hours. That you know, from here we can only go bigger. And abendicengwa ke nangabantu ukuba, you know what, ungakulinga uyivale, because if you remember the last one, it was a matter of sayithi 2 days sakhawuleza sayihambisa imali yakhona. Kwabe kukuthi abantu hayi siyarhola nge-25 ndase ungakulinga usivalele ngaphandle, siyarhola nge-27 nge-31st kanjalo kanjalo. So iye yaqala ngolo hlobo, iye yaqalwa ngabantu. Actually mna I was used as a conduit and as a tool. Mna ndibekiwe nje kwathiwa wena umsebenzi wakho kukunceda usipapashele, but it was actually a teamwork nabantu abamthandayo uYanda. So ever since mntase ke sele uqalile ndikomnye wabantu ke ayipheli 5 minutes ndingayanga kwi-Facebook page yakhe ndimane ngojonga siphi ngoku bethunana siphi ngoku. Ndithanda loo nto into yokubana uthe xolo ukumane ukusi-update into yokubana jonga sime apha ngoku i-transparency yakho nokuba honest ngakumbi kwaba bantu usebenzisana nabo kweli phulo. Uke wazama ke ngoku ukuxhumana ngakumbi nebheja, iyayazi into yokuba ingxolo iyenzeke ephondweni kwenzeka lo mcimbi unje? I am currently in communication, a handler yakhe, ne? Okay. And yeah, we've been very much in communication, and also brand deals that are coming through. Nguye umntu wokuqala that I contact because obviously akafuni nalaa nto yokuba andiyithandi nam into yokuhambisa ngeenamba zabantu and everything. So when people approach me ndiye ndimchazela uba kukho into ethile nethile nethile, athi no, hambisa mntasi inamba yam. So there's a lot of noise happening, but I also think as iPhondo we can do even better
because you see ezinye housemates that are from outside iPhondo already they are clinking deals, and yabona kukho a lot of noise around that. And that's what I want as well for Uyanda. I don't want le fundraiser kube caba sime ngayo. I even posted on my status namhlanje into yokubana if there's any other campaign khona elinye iphulo elisibhizi nalo guys, the more the merrier. Mhlambe abanye bazofumanela accommodation, abanye transportation, yabona kube busy nje. And naye as someone with such a huge fan base, say public figure ngoku, so it's all in our hands ngoku into yokuba simbeke simthathe simbeke eqongeni, afumane ezo brand deals and live his best life, uyabona. Ndifuna ukujonga ke nanjengoko sele ukhankanyile into yokubana siyacela into yokubana suyivala ngoku kukho no-25 khona nabanye abathi sixolela ukuthatha ii-370 zethu zikaRams sikunike because uyanda ngowethu. Ingabi khona mhlawumbi i-deadline esinayo kule campaign okanye mhlawumbi sizawuqhuba de sibe siritsha i-target amount ethile? My target amount initially was actually 100,000, but then we reached that in 2 hours. Asoze sana abantu, how come, how dare? And then people were saying, ukubana, let's try to reach at least to 500. So accommodate wonke umntu, uyabona, especially le nto iqale kungekaholwa. Imagine kurhole bani nge-23rd sana asinayo ne-cent. So the more abantu besiza, people are actually begging ukuba no, keep it longer. So into endiyenzileyo, in fact, together with his handler, I'm gonna keep it up, open up until the first week of April, and then lo eso sikhathi xa sisifumanayo will then give it over to Uyanda, and whatever else comes after that, so mane ke ngoku siyitransfera kuye, because I'm sure kukho nabanye abantu who will continue. Mhlawumbi abanye abantu abenza ngane immediate payments ukubona mhlawumbi umuntu wenza payment ngoku iyawureflecta 3 days later. So there's still going to be funds that are coming in through Claire account, but umda esiwusikileyo is that first week of April, because kaloku no-Uyanda funeke abe kanti uyayifumana imali. We can't keep it ixesha elide. Mhlawumbi sithi sayivala end of April, sayivala, uyabona xa sifike mhlawumbi sithi sifuna uriche 1 million, mhlawumbi singayiricha ngoJuly, but at the end of the day siyenzela Uyanda, and we actually want him to actually receive the funds timeously as well. Wow. Ndiyafuna ukujonga ke ngakumbi ke nongale ntloko, because ndike ndabona kwi-social media ingathi kukhona abantu abafuna ke ukuthatha i-advantage malunga ke nale campaign bezama ukutshintsha i-account number yakho. Ndifuna ukukhuthaza ngakumbi abantu abathi mhlawumbi nathi sisezokuthumela mhlawumbi nathi sisafuna ukuthumela, usinikeze ii-details zakho apha enkqubeni, kwaye ke uzama ukubakhuthaza into yokubana benze njani into yokubana xa befuna ukufaka ngakumbi ke esivivaneni kule campaign. I did say ke Sanamdase, because I know ukuba ukubiza account number abantu bazoyilibala and stuff, but my account number is quite distinct because iqala ngo-1990. So I did say ebantwini ukuba with the scammers and everything, and it's so unfortunate that you know, you're trying to do something ezawuphuhlisa ubomi bomnye umuntu, and then someone comes and takes advantage kuba ifuna ubenefita yena. But again, that's the type of world we live in, and uyabona opportunists sithatha advantage opportunity xa beyibona bazoyithatha. So the account number is 1990-151742. So 1990-151742. And it's registered with Capitec Bank. So if usebenzisa Capitec Bank, it will verify bangumandisi chingana. But if awusebenzisi uCapitec Bank, that's where a lot of people fall kwinto ze-scam. Ukuba mhlambe umuntu ubone enye account number wayifaka akayazi akayiverifyanga because mhlambe usebenzisa enye ibhank. And also I think the reason mhlambe si-address the reason futhi ndiyenza lento obuyithetha yoku-update abantu is because people feel very comfortable knowing imali abayicontributile, mhlawumbi noba yiloo 10 rand, 50 rand, kukho nabanye abacontribute 1,000 rand ke sana. So loo mali uyithumeleyo, people feel ndizayibeka njani na, abantu bayawubona umahluko abawenzayo when they see where their money goes. So it's not even a matter of siyaboaster or uyabona we're trying to rub it in people's face. It's also to motivate umuntu athi umuntu, hayi man, le mali ngoku yana biyi-9,000 ndifake i-1,000 rand mos, so uyayibona ngoku seyifikile ku-10,000. So it's sort of like a way to motivate abantu to babe negalelo, and also to show them that imali yabo we're doing it for transparency's sake.
Yes. Mhlawumbe komnye umuntu bezawubuza Mdasi into yokubana how do you manage to block the negative noise because i-social media ibe cruel sometimes ndike ndibone nakwi-comments uqomba offline ke lo i-offline ke le into ayithethayo because xa sidila ngemali asinoyibaleka into yokuba yinto esensitive kakhulu abanye bangacinga uba inoba le mali ikhona into ayenzayo ikhona into ayibhenefitayo kuyo yonke but sikubonile thina from kwi-stories kaBrenda Ngqoli indlela ubu-transparent ngayo nangokuthumela imali yonke laa process but ndifuna ukwazi nanjengomntu okwi-social media platform how do you block la negative noise uqhubeke usenza lo msebenzi uhle. She's Ndasekaya. You know, social media, people will always talk bad or good. And even before Lamapolo, I've always had people that will say something. And I'm very much unapologetic about it. So I don't expect everyone to agree with me. And the problem in Bana on social media is that people, when they disagree, just offside. Because we can have an amicable disagreement. I mean, what the hell? We're almost 30. In fact, abanye sebegqithile nakulo 30 but uzofuna ubaniseke ba abantu bafuna ukuba offline, like you say. But always something that I've always told myself is there's so many people. Imagine there's so many people who tagged me. So many people tagged me, which means there is so many people that saw the good in me. Why would I want to focus kwabantu abayi 2 or 3 when there's 10 people that are saying direction? So I just block and continue. And sorry, ukuyivuza le nto, but I saw also kukho abantu who screenshots circulating bacaba sicela manje si-us unblock nathi sifuna ucontributor. And it's so funny because umntu awusoze usukele umblock nje. So there's something they have said and something they've done before. Ngoku it's like ndihamba ndibhlokha abantu njena njani kanti umuntu abuye azilibale ba wayethe uyabona something derogatory, something body shaming or whatever the case is, of which I'm not even that type of person that is going to entertain negativity. I will block you and I will continue. Yaye ndim udala lo muntu ndibe ndileqeke emva kwabantu ndithukisa ntoni, but I actually realized it does not benefit me. Instead, it hurts my brand. So into endiyenzayo ngoku uthi umuntu esathetha loo nto, there's a sharp girl, blocked. Now the people are talking, saying negative things, scamming people, block sana and move on. Nababantu that want to pull in your direction because singaphela sana ngabantu. Wow. All right. Mphulaphula imizuzu siyapha ke 18 minutes kube ithe phansi bika 9 o'clock wena ke sandula ke ukujijela uqhosha singokola naye ke uMandisi Chingana, the one and only bethuna nomuntu wethu pha ke kumakhasi onxibelelwano, umuntu owenza izinto zenzeke bethunana singokola naye phansi kwephulo ke fundraising campaign xa sisithi ke kwi-honey badger yethu jonga phona umuntu asekhaya ewe ekhange uyifumane i-2 million ku Big Brother but thina siza kunika lento sikunika yona ke Siliphondo yonke lento ke yenzeke emphulaphula weVukani FM pha ke kumakhasi ke onxibelelwano iququzelelwa ke nguye ke uMandisi Chingana. Ndiyafuna ukutsho ke Nkosi kakhulu umntase mani ngomsebenzi omhle owenzayo. Bendihlele ke ne-honey badges last week Friday before i-finals baqale abantu kwayecha bathi uMandisi kaloku ndithi hey Pholani ndiniphethe ndiyathemba ke nabo bamamele ke namhlanje kwaye ke bayavuya ke xa uthe wabe ke uyakwazi ke usijoyina. Nkosi kakhulu siyabulela ngexesha lakho nathi ke sisisikhululo iVukani Community Radio nanjengoko sisitsho sisithi uyanda ngowethu bethunana kwisithile sakutshonyana eNgcobo nathi ke siyambanga kwaye ke kumnandi ukubona abantu beshukuma Siliphondo simnikeza ithemba because uthe wabe ke bethunana uthimba ke inhliziyo zethu. Nkosi kakhulu Mandisi siyabulela. Enkosi kakhulu, and more especially for pronouncing my surname correctly sana. Yo, yazi abantu bayimosha njani isurname yami. Mamela ke masiphume offline. Nanjengomuntu othetha nehandler ka Uyanda awumazi sizamkhabula nini e-airport? Ndibone iposter but I'm still to verify la poster. Ikhona iposter endiyibonileyo ethi namhlanje mhla ka-25 at 5:30. Ikhona iposter. The reason I haven't posted it is because I have not verified it. So as soon as I verify it, ndizoyiposta ngokwami because uyabona nje you have to verify yonke into. Uyabona kubhizi nje ngoku abantu are trying to scam people and everything. So once I verify that nehandler yakhe Mntasekhaya, you guys will be the first to know on my socials, and ndizayiposta, I will share it and I will confirm everything. But yeah, just be glued to my socials.
Alright, okay, kakufollow umuntu ku Facebook ufumaneka kaphi on also kuzo zonke social media platforms ufumaneka kaphi? All social media platforms, Mandisi Chingana. I'm not even going by any other name. Linye igama lam ndazalwa after i-apartheid. Abazali bam bathi linye igama lalo mntana limanele. Mandisi Chingana. TikTok, Instagram, Facebook, everywhere. YouTube. That's where you're gonna find me. But I do most of my updates to Facebook because that's where Uyanda's biggest fan base is. And I think everyone has Facebook in this day and age. Facebook says now since 2009, guys. Come on. If I'm not Facebook, where are you? Okay, Nkosi kakhulu mntasekhaya ndiyabulela mandikhulule sibulele ngexesha othe wabe ke usipha lona ngakumbi ke enkqubeni. Uyazi into yokuba kukho abantu ke ingapheli hour ingapheli ne5 minutes bamane beyokroba into yokuba Beyokroba. siqhuba njani siliphondo kuba kutshilo wathi masenze ingxolo nalapha ke kwisithile sikatshonyane bethuna siyayenza lo ngxolo. Enkosi kakhulu siyabulela. Camakho. Amakho tata. All right, phulaphula weVukani FM ithatha loo nto sibeka phakhe kwimizuzu